Sekarang kita akan melakukan perjalanan waktu bersama kata imut. Halo, ini adalah kata imut yang akan siap perjalanan waktu. Dalam mesin waktu, lemari hijau. Kita akan membukanya. Minggir, jelek. Selesai. Ayo kita buka. Dan bim salah bim abrakadabrak. Nah, ayo masukin kata imut ke sini. Cegerak, sudah masuk. Lalu kata imut pun menjadi tua dan jadi kakek. Dan kembali ibu gendut. Tidak. Halo kata imut. Bicara kalau sih malah turut